Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man bandu i bas minggu si badia enda. Idengkehkenndu puji-pujin kami, bage pe ersura-sura kal kami megiken Kam ngerana. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu i bas gereja enda, bage pe paksa kami i rumah, megiken Kam ngerana. Pasu-pasuNdu kemahenNdu pe, rikut kerina si muat bagin i bas kebaktin enda. I bas gelar Jesus Kristus, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Amin. Senina ras turang, mari sibuka Pustaka Si Badia, si jadi bahan khotbahta i bas minggu Advent si peduaken enda, ibuat i bas Masmur 85 ayat 9 seh ayat 14, siogeken kari secara antiponal, e maka man banta keri-kerina si dilaki, ayat si arah lebe kal kari ia, e kita ngogekenca, nca kata-kata si agak masuk ia sitik ku bas, enda kam kerina si diberu. Sibenaken Masmur 85 ayat 9 seh ayat 14, ibenaken kita si dilaki. Kubegiken ateku kata Tuhan. Man banta bangsa si ikelinina. Tuhu Dibata si mulia ringan denga i negerinta. Enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Ibereken Tuhan me kesangapen. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan. Seh i jenda pengogenta senina ras turang. Salam ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, Tuhan memberkati. Senina ras turang, i bas minggu Advent si peduaken enda, kai ertina Advent? Dalam bahasa Latin jelas kal enda Adventus, ntah pe mpesikap diri guna pesta Natal, ras memperingeti kerna ketubuhen Tuhan Yesus. Tapi bas paksa si genduari pe, Advent enda jelas kal ikataken man banta, e me ersikap kita guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, e me akhir zaman. Senina ras turang, minggu enda temanta e me keterkelinen kalak si tutus. Keselamatan bagi orang yang percaya, orang yang setia. Setia ertina mbiar nandangi Tuhan, takut akan Tuhan. Kai nge enda kira-kira syaratna maka banci kita terkelin, maka banci kita ndatken keselamaten? Jelas kal ikataken malang man Tuhan, takut akan Tuhan. Titik, lanai lit si deban. Malang man Tuhan ningen e, kai kin e? Nggit ras ngikutken kerina perentah-perentah Tuhan, nggit ras ngikutken kerina pedah-pedah Dibata. I bas Ulangen 6 ayat 5, i jenda ikataken, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu." Bage pe, i bas Matius 22 ayat 37 seh 39, Yesus pe ngerana kerna perkataan kelengi Dibata enda, kerna asa tendi enda, asa gegeh enda. I bas surat Johanes pe bage. Injil Johanes ngatakenca, Johanes 14 ayat 15, e pe ikataken soal kelengi Tuhan Dibatandu, asa kai, asa ukur, tendi ras gegeh. Sesuatu yang sudah berulang-ulang disebutkan di dalam Alkitab berarti itu cukup penting. Adi enggo me kapndu piga-piga kali singetken bas Pustaka Si Badia senina ras turang soal ngkelengi Dibata enda, berarti e penting kal situhuna. E maka syarat utama bengket ku keselamaten tah pe keterkelinen hanya mbiar nandangi Tuhan, ngikutken perentah Tuhan, asa ukur, tendi ras gegehta. Lanai lit si deban persyaratenna. Bayak gia kita, melala gia ertata, mejile gia daging kulanta, parasta ras si debanna kerina, itu bukan modal utama untuk masuk ke dalam keselamatan, tapi bagaimana kita mengenal Tuhan Yesus. Keleng atendu Dibata ntah lang. E maka jelas kal i bas pengogenta enda, si iogeken diakenta ndai, i bas epistel ikataken i jenda kai nina Johanes Pembaptis, "Jeralah kam. Tidak ada yang lain." Adi bengket ateta ku terkelinen, jera ngenca. Enca modalna. Jera i bas kai senina ras turang? I bas dosa-dosanta nari. Kata jera, kai e tandana? Adi enggo sibegiken kata Tuhan i bas wari enda, sijemak, siamenken, e maka sitadingken si ngambati kerina perdalanen kegeluhenta guna ndandai Tuhan. I bas invokasio jelas ndai ikataken jenda. Si ncerawisi kita, si erbahanca kita la banci pulah i bas dosanta nari, pulahi si e kerina. Apa itu? Kedagingan kita, kemanusiaan kita, keangkuhen kita, kesombongan kita. La mediate nandangi kalak si deban, la kepate nandangi kalak musil ras si debanna. Itu semua perlu dihilangkan dari kehidupan orang percaya, gelah keterkelinen e lit i bas kita, keselamaten itu bagian milik kita. Keselamaten enda labo situkur e senina ras turang. Itu diberikan oleh Allah melalui darah Yesus Kristus dengan cuma-cuma. Tapi saya mau katakan, walaupun itu cuma-cuma, tapi itu bukan murahan. Karena itu dibeli dengan salib, dengan darah Yesus Kristus yang mati nandangi dunia enda. Soal tek kam ras lang, e urusenndu. Si penting Yesus sudah mati untuk dunia. Yesus e mate labo man banta kalak Kristen ngenca, tapi man kalak si deban pe, kalak Muslim. Man rijik pe mate ia. Tapi lang kandakah ndai bage me kira-kira enda. Man dunia enda mate ia, tapi orang tidak percaya. Ada waktunya Tuhan akan berperkara kepada orang-orang yang melakukan seperti itu. Mindsetku bagenda, adi pemikiranku bagenda. Sebelum Rasul Paulus menjadi Paulus, dia Saulus, nguru-nguru kalak Kristen si kin memang tek man Yesus. Pemikiranku enda, mungkin dulu Saulus lebih parah dari rijik sekarang ini. Tapi dia ditangkap oleh Tuhan Yesus. Bagaimana kita berdoa untuk orang-orang seperti itu supaya dia ditangkap Yesus? Kuakap enggo pernah kukataken, tah jena tah jalah gia. Aku yakin dan percaya, kalau dia ditangkap Tuhan Yesus, pasti banyak orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Gundari kita enggo ras Yesus, sudah percaya kepada Yesus. Apa yang harus kita lakukan? Apakah kita si enggo terkelin enda, si enggo ikataken selamat enda, menikmati keselamatan untuk diri kita sendiri, tanpa kita harus mengatakan kepada orang lain soal nikmatnya sebuah keselamatan? Egois kal kita, adi sempat kita mensinik-sinikken saja ngenca keselamatan yang kita nikmati itu tanpa kita kasih tahu kepada orang lain. Carilah orang-orang yang perlu disampaikan. Ise ia? Teman-temanta melala denga, si lenga nandai Yesus, yang belum tahu Yesus itu jalan keselamatan. Sembaba ras bahan khotbahta enda. I bas pemasmur si oge kita ndai, bangsa Israel enda bengket ia ku taneh, i ja inganna tading ndube, i bas pembuangen nari. Masuk ia ku tanehna, i ja i je dia melakukan kegeluhen si mbaru, hidup Mulai awal kembali. Lanai ia i bas pembuangen, tapi enggo bas tanehna. Tapi lit kearun ate pemasmur. Ada ketakutan. Adi bas Pustaka Si Badia si ogeken kita enda la jelas sikataken apa ketakutan, kai kebiaren pemasmur. Tapi banci jadi bagenda, gelarna pe kap mulih ia ku kuta, si ndekah enggo tadingkenna, banci jadi rumah pertoton la lit. Aru atena, banci jadi kai mbiar ia ras bangsa-bangsa si deban, ntah uga ka kari enda kami tena ka. Atau banci jadi kerna persoalan ekonomi. Tang-tang-tang kang bebengket ia ku kutana, ntah uga ka nge kari cari makan erjuma ras si debanna atena, lit kebiaren. Tapi jelas kal pemasmur beriman dan percaya kai nina man bangsa enda. Dibata pasti engkelengi bangsana. Bage nina pemasmur, percaya dia, yakin kal ia. Keterpurukan yang saat ini dialami bangsa Tuhan, bage me kira-kira pemikiran pemasmur, dia yakin bahwa Tuhan akan melepaskan. Kita gia uga kira-kira bangsa enda, ma yakin nge kapndu kita, bangsa kita akan bebas dari belenggu dan masalah si genduari enda? Adi yakin ninta tutus kita, erkai ia tutus pertua nindu, ertoto. E lebe si penting. Piga kali kita ngasup notoken pemerintahenta enda? Ntah bas gereja enda ngenca kita notokenca. Kai deban nari? Kai kin si man galaren ku negara enda, galarilah. Kai kin kewajibenta si galari, adi ateta kai? Maju bangsa enda. Adi ngerana ngenca kita, ai labo pas e. Lakukan sesuatu. Adi erdalan kita, rempet traffic light, lampu merah, ngadilah kita. Tandana kita memang menghargai bangsa enda. Adi perlu kin man perpanjangan SIM, perpanjanglah ia. Tandana kai? Kita sebagai warga negara yang baik. Bagenda me carata mendukung pemerintahan enda selain berdoa. E maka ikataken kai bas ayat 11 si ogeken kita, perdamen e banci idatken bangsa enda, adi kai? Adi bangsa enda nadingken dosa-dosana. Aku la kueteh kal kita enda kerina. Maka banci mungkin mesera kal siakap nggeluhken kegeluhenta bas negarata enda. Kalak Kristen e pe mon-mon lanai terpercaya. Kita enda pe mon-mon lanai terpercaya. Bas ingan pendahinta pe mon-mon kita lanai tek pimpinen e man banta. Arusna min orang Kristen dia nina bage lanai melala komentarna. Bas sada kuta aman-aman denga pindah je kalak Kristen, dosa kenca pindah kalak Kristen ndai, bene sada bertik kalak. Lanai kai dah momon je sembelah selop kalak bage. Lenga mberenda je kalak Kristen reh, aman-aman denga kuta e. Ntah lagi kita nangkosa maksudku. Terlebih kan bas inganta di rumahta lit je sada perkumpulen Batak Bersatu, banna je pesta. Tutupna dalan e, lewat pe ateta lanai banci. Ai, ertor-tor je kerina ia, labo pake masker, labo pake kai pe. Mayoritas kalak Kristen ah, uga kapndu ninta mereken dirinta mencitrakan kita orang yang betul-betul taat beragama, taat ernegara, adi labo kapndu sijaga kondisi jarak lah kai si debanna dalam kondisi pandemik si bagenda. Nonsen. Tutus aku ninta, tapi adi perbahanenta la bage uga me kapndu bane. La sikap e. E maka penantian permasmur nandangi keselamaten bangsa enda kai nina i bas ayat 12 seh 14. Adi enggo lit keadilen ras kedamen i tengah-tengah bangsa enda, enggo pasti sampur jumanta nina. Kita enda pe adi misalkan tambah tetap penghasilenta, tah erjuma kita, sikap siakap kerina sisuan kita, harus lit je keadilen ras kedamen. Berbicara soal keterkelinen dan keselamatan, intina tutus kal ngenca garis bawahi. Tutus ku gereja, tutus ku perpulungen ras si debanna. Syarat utama e. Tutus ningen e senina ras turang, labo retorika. Ngerana soal tutus e bukan teori, tapi harus lit aksi. Kai aksita bagi kata kami ndai ku gereja kita, adi rumah kita si ikuti live streaming ras si debanna. Ula si pegeluh je, ntah kuja-kuja kita. Si masukkan saja jempolta selamat minggu ninta, lanai kita je, kolekte sigalari bage-bage misalkan la kap e tutus e. Tutus itu berarti harus lit je aksita. Bali ras tukang pangkas, tukang pangkas e da kam jago mangkas makanya pangkas. Bukana barbershop. Tapi labo kerina kalak si gedang buk da kam jumpaina ku tiga, ntah ku tiban koperasi enda ia, ntah ku pasar enda ia, apai kam gedang buk, ntah ku pangkas, labo bage. Amin gia beluh ia mangkas, tapi orang yang memang ipangkasna e me kalak si reh man bana, pangkas aku sitik pa. Bagenda ban model bukna, bagenda ban nina, maka pangkasna. Langa dijumpaina kerina jelma e, parap kalak pe banci. Ateku ngatakenca, berbicara soal tutus e harus kita hadir, reh kita man Tuhan e. Tuhan e enggo hadir, enggo berekenNa keselamaten man banta. Genduari masalahna kai? Reh ntah lang kita, carilah Tuhan maka engkau hidup. Ulanai timai Dibata reh pedua kaliken, lanai lit e. Bagenda ia. Kuban pertanyaan man banta kam jawabsa. Apai nge kapndu pangan kam reh ndahi Tuhan, asangken Tuhan ngelebuh kam? Adi ningku pangan aku ndahi Tuhan, "Tuhan, kupuji ras kusembah Kam," ningku. Asahan Tuhan ndilo aku. Adi enggo kenca ndilona aku, enggo pasti ison maradian. Pangan aku reh ndahi Ia. E maka adi banci denga Tuhan daramindu, jumpailah Ia. E maka bicara enggo pe mate Tuhan Yesus e ninta ndai, i bas kayu persilang e nelamatken kita, kinitekenta harus sipegegehi. Ula kita Kristen bagi biasa-biasa sajalah. La militan kekristenan enda. Lit masalah sitik benceng kita bage. Sitik-sitik je la bagi sura-surata keputusen sidang runggun e, lanai kita reh bage, la ula bage. Adi bage-bage jangta, siakap enggo gereja enda jangta. Adi gereja enda labo jangta, mengkadeta kapndu je berpikir keras. Adi ras-ras nge kapndu kita, bage ateku. Ula kari sempat, ya, adi la kari aku je labo dung ban kalak enda ninta, erdosa kita e. La pe kam je dung nge kerina, la jangta enda. Ngerana soal gereja itu bukan punya kita. Lit denga percayaken Tuhan man banta jadi pengurus Moria, pengurus Mamre, Permata, Serayan ninta enda. Puji Tuhanlah, aku gia ibereken Tuhan denga kesempatan man bangku melayani bas BP Klasis misalken. Ai puji Tuhan e. Lit pagi wat masana, merhat pe aku lanai banci, kita ge mo bage. Merhat pe kam jadi ketua Moria runggun enda lanai banci. Ai ula timai, adi banci denga genduari-genduari. Adi kalak si tutus ningen e, i bas pertotonta, ula teori, tapi aksi. Kutah lit marenda bengkila, ia melalasa teorina, sentabi labo ngatakenca ermerga-merga ras beru-beru enda. E ka kin bengkila kami kalak Sembiring enda. Reh nina bibi beru Ginting, "Ah, kap enggo juma tandai, rambahan kerina uga kap ndu bane, Pak. Enggo ndekah kita la ku juma. Tenang saja kam, Ma e," nina bengkila, ntah kuatur. "Seminggu kari enggo mesai kuban kerina juma," nina. Bage dage, ue. Ya, berkat me kap ndu Bengkila pagi-pagi tena ku juma, bereken bibi me kapndu enda nakanndu. Enda sekin ras si debanna kerina, ku juma me kapndu bengkila. Seh ia juma uruk kin enda, tatapna sapo nari. Ih, adi bagenda kal ngenca lo kami sada minggu pe telu wari pe dung kuban e. E maka gua kari kuban carana. Batang kayu si galang enda, e kari lebe kutawah. Dung kari kutabah e, uga pe mbulak kari ia ku joh, ndabuhina kang kari si teruh e. Uga pe si teruh e kari lapat kang ia kari ia. Teruhen e kari uga pe naktak kang kari kerika kari si teruh e kerina. Bage-bagem kari kuban cara. Enda ka pe bage ka kari kuban nina. Bagem teorina, teori e mantap situhuna. Ku juma ia, enggo dung bas sapo nari bage beretorika ia si sada, kundul me kapndu ia banna isapna. Sada batang si Samsu. Dung isap ndai reh badet matana. Terpedem me kapndu ia je, enggo nandangi jam 2 ciger medak ia erkiteken melihe beltek. Manlah lebe tena man ia. Dung man, pasang ka sada nari isap si Samsu. Lanjutkenna me kapndu medem seh ngadi jam 5 karaben. Enggo jam 5. Paksana ku ka mulih ku rumah e atena. Mulih ia ku rumah. Uga nda sekalenda pak ena bibi beru Ginting. Tenang saja kam, aman kari kuban kerina ndai, enda me wari pertama denga. Bage dage pak, ue, wari peduaken, enda ka nakanndu pak. Berkat ka kam ku juma, seh juma, bage kam banna. Bagenda kari kuban, labo kap arenda, arenda ka, bagem ganti-ganti teori. Ngisap, man, medem, medak ka jam 5 karaben. Enggo seminggu e. Gua nge enda, ate bibi beru Ginting, ntah kudahilah bapa anak-anak ndai ku juma atenda, ikutkenna arah pudi, seh juma medem dapetina bengkila. Ninna kapndu juma, uga tangtangna dapeti, bage ka denga sangana, la kai pe mbulak. Tangndulah beru Ginting. O bapa si anu, eko! Medak ko! Nina. Kai-kai kin pirasatmu enda? Kai kin si pitu wari ku juma enda? Bage minter. Ie medak bengkila kapndu, sengget ia ngenen bibi ndai, ia rem ia laus. Kiem ku berneh. Megulang-megulang arah teruh batang kembiri. Enda nyata enda. Kukataken man banta, nggeluh enda ula melalasa teori. Mate-mate tindihi teori kita kari, pangan aksi. Ndai sidang runggun nindu sekalenda mekin, ula pernah melalasa teori pertua. Aksiken saja, teori e sitik saja. 25% ban, aksinya ban 75%, memantap ia. Adi retorika cakap kerina bage, negara tena maka kacau ma bage, melalasa kalak si jago. Teori kerina, bagenda ka ban, bagenda ka nina, ia lo je. Kita pe bacing bage, melala teori, tapi kita tidak di situ. Jangan. Adi enggo sidatken keselamaten, ula tanggungi. Kataken man kalak si deban, gelah kai erbuah meramis kita. Erbuah meramis kinitekenta. Bagi kai e, bagi sauh la ermusim nina. Kai kin enda, keri si galangna reh ka mutikna. Lenga ka pe keri mutik e reh ka erkaliaga. Bage me enda, tiap wari man sauh, perban tebuna. Kita enda pe bage, la naktak-naktak kinitekenta. Keselamaten ada terus dalam diri kita. Kam ras aku ipercayaken Tuhan membangun gereja Tuhan i babo doni enda. Gerejanta la tiban enda ngenca. Gerejanta la Bidayuh ngenca, la Batu Aji, tapi kai? Negaranta Indonesia enda gerejanta. Pelayanenta la hanya untuk orang Kristen ngenca, tapi man kalak si deban. Adi enggo kita ndatken keterkelinen, mari nyataken keterkelinen e man kalak si deban. Ma amin nge? Ma amin ninta? Adi enggo amin, enggo banci kita sitekenen. Berarti kinitekenku ras kinitekenndu seri. Mulih kita kari alu mejuah-juah. Ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, maka kepeken syaratna kami ndatken keselamaten, keterkelinen, la banci lang kami harus tutus erdibataken Dibata, e me Yesus Kristus Tuhan. La lit kiniteken si deban, kecuali i bas Yesus ngenca. E maka ajari kal kami kerina, ngawan ni perpulungenndu i runggun tiban enda. Apai pe kami la erndobah Tuhan, sampati kal kami, gelah ngasup kami ndalanken kegeluhen kami si sentudu bagi peratenndu. Jaga kawali kami kerina. I bas gelar Jesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin.